Nti cawv. Puv npaum no tias, leej nti cawv xyov peb qaug cawv heev. Plaub nti cawv peb plaub leeg. Peb leeg xav. Peb tus kwv tij kwv npawg no hauv ntej, saib na. Txom aiv, aiv haum. Tsis ntuav. Koj hais mus luaj twg? Peb tij no haus tau cawv tshaj plaws. Haus kom zoo zog thiab. Haus tau cawv tiag, aiv thaum no. Haus peb diam dej. Ua tau ntuav. Haus kom zoo yam lub yog. Zoo thiab. Haus qhov qab me. Nej twb tsis tsoo kho wb, laub rau nkawd tso, nkawd twb tsis nrog wb tsoo kho. Nkawd tsis tsoo wb kho yog. Haus ua ntej haus txog koj. Haus tiag. Leej twg ntuav hais os. Tiag ntuav tiag, tsis dag tiag. Yog tias yuav ua yam koj ntuav koj mas ua tau tiag. Mas yog qhov no mas thiaj tsis ntuav, yog tsis muaj qhov no mas ntuav. Haus li. Haus, peb tus npawg Thaiv. Ib leeg nteg cawv. Qhov no mas peb ua raws kev lom zem, tus npawg pem no thiab kuv wb yog ob ntim puv tshaj. Tsis yog, ob ntim tsawg dua. Ob ntim puv tshaj. Ob ntim tsawg dua. Wb ob tug no mas. Kuv lub maiv kuai twb pom, neb txawm cav thiab. Tus kwv no thiab tus tij npawg nkawd yog ob ntim tsawg zog. Peb ua lom zem tiag tiag. Wb ob tug kwv npawg mas tus kwv no thiab kuv tus tij mas wb xaus lub no, nkawd me nkawd xaus lub no. Peb, rau qhov peb nyiam los, peb nqa lub phiab no los saib leej twg ntuav ntuav rau no, tab tsis muaj leej twg ntuav kiag. Muab tus aub tso ko, muab ib phiab dej tso hauv thiab.